Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги ааҕыы киэһэтигэр көрсөбүт. Алексей Елисеевич Кулаковскай Ойуун түүлэ поэматын Таас Үрэх сэлиэнньэтин үлэ тэрилтэлэрин салайааччылара ааҕан иһитиннэриэхтэрэ. Миигиттэн хаҥас диэки олорооччу Таас Үрэх сэлиэнньэтин олох-дьаһах хаһаайыстыбатын салайааччытын солбуйааччыта Александр Лукич Степанов уонна олохтоох библиотека салайааччыта Клавдия Егоровна Адамова Батубия нэһилиэгин олохтоох дьаһалта баһылыга Агния Семеновна Симонова, Таас Үрэх сэлиэнньэтин фельдшерскай-акушерскай пуун халайааччыта Мария Егоровна Кириллина, Айхал Трансгаз салайааччыта Игнатий Игнатьевич Савинов, Кэнчээри оҕо уһуйаанын салайааччыта Снежанна Никаноровна Алексеева, Роман Васильевич Лоҥкунов аатынан тохсус нүөмэрдээх орто оскуола директора Эмилия Семеновна Симонова уонна олохтоох культура дьиэтин үлэһитэ Илья Николаевич Николаев. Бүгүҥҥү киэһэҕэ биһиги Алексей Елисеевич Кулаковскай «Ойуун түүлэ» поэматын ааҕан иһитиннэриэхпит. Поэмаҕа суруйааччы бэйэтин ойуун быһыытынан көрдөрөр. Айымньыга сүүрбэһис үйэҕэ ону уҥуордаан да буолуон сөп, киһи аймахха алдьархайдаах суоһуулларын өтө көрбүтэ. Айымньыга суруйааччы айылҕаны алдьатыы содулун, техническэй прогресс сирин дойдутун кээрэтиитин, киһи ахсаана элбээһинин, кылаастар охсуһуулара сытырхайыытын араас мөккүөрдэрин. Революция сэрии урусхалын күүстэрин, сүүрбэһис үйэҕэ аан дойду сэриилэрин, итиннэ барытыгар айылҕа алдьаныытын быһыытынан сир хамсааһыннарын, государстволар сыһыаннара уустугуруутун, Америка, Япония, Китай уонна Европа инникилэрин көрүү. Бэйэлэрин политикаларын соҥнуур улахан сиэмэх государстволар үөскүүллэрин, колониальнай политика күүһүрүүтүн муҥутуур чыпчаалга тиийиитин, кыра норуоттарга эстэр сүтэр куттал суоһаан кэлиитин биһи бу айымньыга ааҕан билэбит. Айымньы ырытыыта тоҕус түһүмэххэ араарылынна. Онтон биһиги билигин айымньыбытын ааҕан иһитиннэриэхпит. Үрүҥ Аар Тойон үрүҥ күнү үөскэтэригэр үөнү-көйүүрү, көтөрү-сүүрэри, тыынар тыыннаах биистэрин ууһунан элбэҕи да тэрийдэ этэ. Ону баара, бороҥ урааҥхай обургу хара хапсык курдук хастыы хамыйда, кырдьык кыыбаҕа курдук кыайан туран кыдыйда. Муораны түгэҕинэн муутака балык курдук бургуйа сылдьар буолла, салгын устун саһар абааһы курдук сапсынар, аалынан көтөн сатыыр сананна. Бастакы түһүмэҕи Клавдия Егоровна аахта дии. Манна буоллаҕына оттон үйэ уларыйыытынааҕы быыһык кэм сүрүн бэлиэтинэн социальнай кризис буолуутун ойууланар. Бу төрүөттэрин сайдыы, ол аата цивилизация күүскэ киириитигэр киһи айылҕаҕа утары туруутугар сайдыылаах дойдуларга ыар кыараҕаһын киһи олус элбэҕин проблемаларыгар көрөр. Ити ааҕыыга. Ол аата үрүҥ аар тойон үрүҥ күнү үөскэтэригэр диэн һэ. хаҥа аан дойдубут дьэ үөскүүрүгэр үөнү-көйүүрү, көтөрү-сүүрэри, ол аата киһи, киһи, сүөһү, үөн, көйүүр, тыынар тыыннаах барыта үөскүүр кэмигэр элбэҕи да тэрийдэ этэ. Ол аата элбэх даҕаны туохтар ааспыттар ити быыһык кэмнэр. Онтон борон урааҥхай обургу хара хапсык курдук хасты хамыйда. Ол аата бу бороҥ урааҥхай обургу диэн бу сиргэ төрөөбүт, бу сиргэ үөскээбит дьоннор сири-дойдуну алдьатан, кээһэтэн, айылҕабытын барытын алдьатар кээһэллэрин ити кылгастык көрдүбүт. Кырдьык кыыбаҕа курдук кыайан туран кыдыйда диэн. Ол аата айылҕабытын барытын кыдыйан кэбистэ. Муораны түгэҕинэн муутака балык курдук. Ол аата кини муутака балыкка ити балыкка холуйан диэбит курдук ити хайыыр. Хэп. Ол аата ууну уу улахан байҕалы байҕал диэбэккэ, туох даҕаны үөһээни алларааны барытын ити кыдыйда алдьатта диэн бургуйа сылдьар ылдьар буолла. Ол аата били этэргэ дылы кыыһыра-кыыһыра диэбит курдук туох даҕаны тохтоппот Просто иннин хоту баран сылдьан ити алдьатар. Салгын устун саһар абааһы курдук сапсынар аалынан көтөн саатыыр саҥнанна диэн. Ол аата инники тугу биһиги манна көрөбүт цивилизацияны. Ити мааҕын ырытыыга инники эппитим курдук цивилизация күүскэ кииритигэр бу киһи айылҕаҕа утары туруутугар сайдыылаах дойдуларга ыар кыараҕаһын көрдөрдө. Ол аата сапсынар аалынан диэн бу самолет игин итинник көтөр ааллары ити билиҥҥи туругу эппит эбит. Тиэрэ иккис түһүмэххэ бардыбыт. Кырыктаах омуктар кыра ыалларын кыама суох кырган, аан дайды айылгылаах олоҕуттан алаһалары алдьатан араартаан кээстэ. Уйгулаах олоҕуттан уоттары умуруоран уларыталаан кээстэ. Күллэри көтүтэн күөрэтэлээн кэстэ, олуона ыраах олохтоох оччугуй омук сордоохтору оҕус гынан көлүнээри ордорбута буолбуттар, ат гынан миинээри аһыммыта буолбуттар, маныаха барытыгар баҕалара ханымына, олохторо тупсумуна, кыһалҕалара кыаттарымына, улахан омуктар улахаттарга утарылаһар толкуйу булуммуттар, ааттаах омуктар ааттаахтары кытта адьырыһар санааны аҕылыммыттар. Бэрт омуктар бэртэри кытта бэйэ-бэйэлэргэ бэркэ бэлэмнэммиттэр, ол иһин ону уорбалаан оҕо уола охсоллон обот мэнэлэй орто дойду уорҕатынан олус даҕаны оонньоон эрэр. Бэркэ-бэркэ эрсэҥнээн кэлэн-баран дирбиитээн сэттэ омук сэгээр ырыатын ыллаан, аҕыс омук айдаан саҥатын айдаарын, тоҕус омук ходьоох тойугун туойан ахан эрэр. Иккис түһүмэххэ Мария Егоровна маннык көрдөрдө. Ойуун сэриини экономическай кризис содулун быһыытынан ойуулуур. Колониальнай сэриилэри уонна аан дойду сэриитин государстволар сайдыыларыгар бэйэлэрин бигэргэтэр историческай түһүмэхтэринэн сыаналыыр. Уонна сэриилэр түмүктэригэр геополитика олохтонорун ыйар. Итиннэ сөпсөһөҕүт дуо? Илин итии муораны иһит иитин курдук эргийэ түһэ сытар Эмиэрикэ сиригэр, эпчиҥнээх иҥиирдээх эгэлгэ мэйиилээх, эргичэтэн саныыллар, эргистээн көрөллөр, элиэтээн ааһаллар эбитэ. Онтон баара Охотскай муора соҕуруу уһугун диэки одуулаан көрбүтүм олуона кирчим олохтоох, дьорулуспут быһыылаах дьоҕус, дьоҕус уҥуохтаах, дьоҕурдаах идэлээх дьоппуон омук тоҕо эрэ тоҕо эрэ тоноллон турар. Тоһоҕос дьокуут омук дии-дии тонолуппакка тобулу одуулуур буоллаҕа үһү, доҕоттоор. Кынтаҕар быһыылаах, кыҥкыҥнас саҥалаах, кыыдааннаах кыһын хатыҥ кыдьыгыттан кыраҕыйан, кыйдаран сирин диэки кырбадаһыннаан көрбүтүм кыракый атахтаах, кыараҕас харахтаах, кыама суох ахсааннаах кытай омуктар кымырдаҕас курдук кыймалаһан туран кыһын хатыҥ кыдаанныыр сирин диэки тоҕо эрэ тоҕо эрэ кыһанан кыһыйан туран кыраҕа үлүгэрдээх кыҥыыр эбит буолтаар. Үһүс түһүмэххэ ойуун көрүүлэнэрин биир тиһиккэ киллэрэн, Саха сирин аан дойду сорҕотун быһыытынан көрөн, киэҥ сирдээх-уоттаах кыра омук ыарахан дьылҕатын арыйар. Манна сир проблемата төттөрү тутуллан, атын өттүнэн эмиэ ыар тыыннанара Саха сиригэр Эмиэрикэ, Дьоппуон омук, Кытай болҕомтолорун ойуулааһына бигэргэтиллэр. Сөпсөһөҕүт дуу? Ороссуйа хотун уҥа өттүгэр Каспийскай муора хадьааһыннаах Чернай муора ойоҕостоох, Кыраһынай муора кытылыктаах, сир биллиитэ муора силиктээх, Атлантическай байҕал бастыҥалаах, кыһын кырдьыгар кыһарыллыбатах, тымныытыгар тыыттарбатах Дьобуруопа диэн ол дойдуга одурууннаах доҕотторо ордук үөрэхтээхтэрэ олус үөскээн хаалан олуона кыараҕастык олороллор эбит. Биһинниктэр Биһинниктэр диэн диэки кырыы харахтарынан кынчарыйбыттар, куойаларыгар маҥкыраларыгар оҕустарбатах, түүллэригэр бииттэригэр түбэһиннэрбэтэх быһыылаах, алдьата сылдьар амырыын дьон баар эбит. Ол Дьобуруопа дьоно, аҥардастыы аатырбыт албастаах санаалаах, аахса суох ааллаах ааҕылычаан омук ааттаах-күөттээх олорор эбит. Ол омук тэҥнээх омугу тэҥнээҕэр тилийэн тилийэн биэриэн баран тиитин охторон тиитин итигэстиир идэлээх эбит. Күүстээх омугу күүстээххэ көрүһүннэрэн баран күөххэ көтөн көлдьүн эбит. Алдьархай таҕыстаҕына аһа мастаах, астаан аһыыр адьынаттаах эбит. Күүстээх омугу күөнүн аннынан көрөр, үөрэр, үөрэх бөҕөнү үөдүппүт, собуот обургуну субуруппут, баабырыка баҕадьыны бачыгыраппыт аан дайдыга адьырҕалара аҥардас мин диэн атыыр оҕустуу айатаабыт, сэрии тэрилин бэлэмнэммит Сүлүһүннээх сүрэхтээх, өрөгөйдөөх өйдөөх Норманния саарыстыбалаах дьэбилгэннээх ньиэмэс омук диэн эбит аата. Ол ньиэмэс этэр эбит: ааттаах омуктар алгыстаах саарыстыбаларын атыйахтаах тумус курдук аймыы хаамарым буоллар аан ийэ дайдыны аҥардастыы баһылыктыам этэ. Икки атахтаах бииһин ууһун иһиттэн ындаан курдук иҥнэрин кэһэрим буоллар ийэ сирин мин эрэ илэ саҕалыа этим диир эбит. Төрдүс түһүмэххэ ойуун Европаны хоһуйуутугар Англия улуу колониальнай держава, Германия аан дойду социальнай-политическай киинэ буолалларын ыйар. Сөбүлэһэҕит дуу? Оромно чахчы эппит. Дьэрэ билигин бэһис түһүмэххэ Ол Дьобуруопа хотуҥҥа дьон үөн курдук үксээн, көйүк көрдүк көөнньөн, туман курдук тунуйан, ийэ сирдэригэр иитиллибэт буолан, истэрэ сипсийэн этэ сатыыллар эбит. Эргэ бэрээдэги эһэн, эҥин үчүгэйдэ тэрийиэҕиҥ диэн Олох дойдуларыгар олус туолан, оһоҕосторо хоргуйан олуһа сытыыллар эбит. Урукку олоҕу уларытан, уйгулаах олохто оҥостуоҕуҥ диэн Харыларын сиилэлэринэн хайдах даҕаны хайаҕастарын бүөлэммэккэ хаайса сытыыллар эбит. Хара баттыгаһы хаалларан, хайҕаллаах дьаһалы хаҥатыаҕыҥ диэн. Ону баара, үгүс үйэлэртэн ыла үктүү, баттыы үөрэммит үрүт дьүүл тутаахтара үрүҥ харахтарын өрө көрдөрбөккө өлөртүү тураллар эбит. Кырдьаҕас үйэлэртэн ыла кыралар тылларыттан кыбыстыбакка үөрэммит кылаабынай тутаахтар кыргыталыы тураллар эбит. Урукку сокуон олоҕор уойбут-топпут улахан тутаахтар утары көрбүтү улуу остуруоктарга угуталыы тураллар эбит. Бу иһин кистэлэҥ сүбэнэн кэмэ суох элбэх киксиилэр тэриллибиттэр, сири аннынан сэкириэтинэй сүбэлэр сиэмэлэнэн эрэллэр. Суут кулгааҕа истибэтинэн собуот баабырыка аайы сурук-бичик суугунаан эрэр. Солобуода дии-дии суудайаллар, эрэбэлииссийэ дии-дии иирэллэр, эрэспиибиликэ дии-дии эҕэрдэлииллэр эбит. Ол туох-туох кус-хаас тойуга буолла? Кэпсээннэрин истибэт буолан кэбэлийдим, саҥаларын сабаҕалаабат буолан сарбылынным, тойуктарын толкуйдаабат буолан тууйулуннум. Хара норуок харахха анньа турар хараҥа баттатыылаах буолан хабырыһа сатыыр эбит. Сырайга анньа турар сылтах тыллаах буолан сытыырхайа сытыыр эбит. Көстөн турар күөмчэлиппиттээх буолан күүстээхтик күрэстэһэр эбит. Ол тугуй диэтэргит, толкуйдуу олорун, туойан көрүүм. Баһаам баайдар баабырыка дьаһалынан баһа суох дьон бастыҥ сиилэлэрин баһыйан кэбиһэн баламат алдьархайы арыйбыттар. Сомсуулаах баайдар собуот күүһүнэн сорох норуот сототун сиилэтин солбонутан кэбиһэн сор суол ойоҕостообуттар. Халыан баайдар хаҥыл массыынанан хара норуот харытын сиилэтин хаайан кэбиһэн хараҥа өһү хаҥаппыттар. Уот тыыннаах улахан собуоттар уолан дьон уһун уҥуохтарын урусхаллыы тураллар эбит. Ыстаал массыыналар ыччат дьону ыйыстаталыы тураллар эбит. Тимир массыыналар тиһэх дьон киэнин тириилээх уҥуохтарын киистэрин быыһынан тибиирэ тураллар эбит. Бу туһуттан кымырдаҕас курдук кыймалаһан үөскээбит кыра норуот кытаанахтык кыыһыран, кырыктаах санааҕа кыттыһан эрэр эбит. Харааннаах бырдык бырдах курдук халыаннык хаҥаабыт хара норуот харса суоха баран хабараан санааҕа ханыылаһан эрэр эбит. Үрүҥ түү көрдүк үрэллэн үөскээбит үлэ дьоно үлүгэрдик өһүргэнэн үлтүрүтүһэ өйгө үһүйсэн эрэллэр эбит. Арах-арах, бу өһөгөйдөөх өс-саас тугунан эрэ туолуйар, ханныгынан эрэ хайыһар, киминэн эрэ сирэйдэнэр буолла. Сокуон, солобуода икки соргу былдьаһар күнүгэр сор, муҥ икки солботунуо буоллаҕа. Урукку олох куолу уларыйар күнүгэр уһун сордоох сут улугурдуо буоллаҕа. Өбүгэ саҕаттан үгэс үлтүрүйэр күнүгэр өлүү үлүгэр бөҕө үтүрүйүөн буоллаҕа. Дом, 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 дом ини дом. Бэһис түһүмэх олоҕу туспа уларытар аналлаах революционнай өй-санаа киэҥник тарҕаныытын ойуулуур. Көрүүлэнии маннык түмүктэнэр: Урукку олох куолу үтүрүйүө буоллаҕа диэн тылынан кини бэһис түһүмэҕин бүтэрэр. Сөпсөһөҕүт да ити урукку олох куолу куолунан аама туохтуур дьи көрдөрөр эбит. Ааһа уонна ити үтүрүллэн бу олоххо олоҕу хайыыр. Дьэрэ аны Лукиш бэлэмнэнэр. Иирэр илбис кыыһа идэмэр кустуктай обургу итир былыты миинэн илин арҕаа халлаан икки ардынан иэҕэйдээн-чуохайдаан иирэн-битийэн этэ дьиэһийэн эрэр ахан эбит. Оһол уола охсоллон, обот мэнэҥэй уот сауонньай обургу уйусхах былытын олбохтонон соҕуруу халлаан ортотун туһунан уруй-айхал тойуктана, уһуутаан уйуһуйан, ордоотоон онолуйан ахан эрэр эбит. Итини кытта тэҥҥэ мындардаах мастаах, сибэкки симэхтээх, сэриилэһэртэн кэлэйэн, охсуһартан уордайан, күн дьонун көмүскээн икки төгүл иҥиэттэн үс төгүл түллэн, орулаан лоһугуратан баран очуос таас хайалар оройдорун тобулу ордоох халлааҥҥа диэри кута уотун уһутаата үрүҥ кугас күлүнэн төлө сөтөллөн күүгүнээтэ, уһуутаабыт уота орто дойдуга төттөрү уот ардах буолан суодуйан тоҕунна, кириэпэс бөҕө иҥнэһиннэ, куорат бөҕө кураанахтанна, көбүөрүнэ бөҕө күл көмөр буолла, киһи бөҕө кэбэхтэннэ, сэрии бөҕө кэйсэктэннэ, хамаарда бөҕө хампарыйда, саха айыы саҥнаах, саргытын сыыһын саба таарыйан ааһыа буоллаҕа дуу. Улуу омуктар охсуспут сотуктара сор суол ойоҕостоох, дьокуут омук сордоох дьолун-туомун тоҕо тулуйуо буоллаҕа дуу. Сүдү омуктар сүргэспит сүлүһүннэрэ сүттэриилээх өйдөөх сүтүк омук оҕотун сүрүн-кутун сүүдэттэн үтүө көтүө буоллаҕа дуу. Алтыс түһүмэххэ суруйааччы ойуун Идэмир Кустукай уонна Уот Солуонньай тустарынан этэн туран, аныгы сэрии ыар тыынын ойуулуур. Манна кыра омук сир үрдүттэн имири эстэри куттала дьиксиннэрэр. Бары сөбүлэһэҕит дуу? Оттон ити тылыгар-өһүгэр да баар дии, сэриини көрдөрөр дии. Икки атахтаах бииһин ууһа дьэ эбии элбээбиккэ дылы буолан, истэриттэн имэҥирэн, тастарыттан дьалыннаран, үүт күүгэнин курдук күрүлүү үллэн дойду-дойду ахсын дохсун үгүс норуот солун сокуонун булан дьолбутун тупсарыаҕыҥ, атын дьаһалы арыйан саргыбытын салайыаҕыҥ, урукку куолуну уларытан уйгулаах олоҕу оҥостуоҕуҥ диэн ыраахтааҕы дьону ылаттаан кэбистилэр, тойон дьону туоратан кэбистилэр, баһылык дьону бастарын быстылар. Үптээҕи үрэйдилэр, харчылааҕы хампырыттылар, сокуону олохтуулларыгар, дьаһалы арыйалларыгар 10 киһи толкуйа 10 аҥыы уларыйда, 100 киһи сүбэтэ 100 аҥыы үрэлиннэ, тыһыынча киһи тыла тыһыынча аҥыы тырытынна, Үтүмэн үгүс дьон үрүҥү таҥна-таҥна үлүгэрдээхтик өлөрүстүлэр, кыама суох дьон кыһылы таҥна-таҥна кыа хаанынан кыргыстылар, хаалыан элбэх дьон хараны таҥна-таҥна харса суох хааннастылар. Омук-омук олоҕо кэмэ суох кэҕиннэ. Халыҥ саарыстыбалар хас эмэ аҥыы хайыннылар. Баабырыка собуот быраҕыллан хаалла, оҕуруот аһа олордор оннуттан уурайда, бурдук ыһар букатын уурайда, аан дайдыга анаарбатах ахсын алдьархай таҕыста. Күн сирин көрбөтөх күүстээх үлүгэр төрүөтэ, икки атах истибэтэх иидээннээх сут эргийдэ. Онон холуйдахха урукку улахан сэриилэр оҕо оонньуута эбиттэр. Хойукку өттүн холуйдахпына, кэнники өттүн кэпсээтэхпинэ, анараа өттүн анаардахпына, батыһыгы бараабыт бастыҥ баартыйа бассабыык барахсан барыларын баһылыктаан, эргэ кэскили эргийбэт гына урукку сокуону уһуктубат оҥорон, ордук уорун ууратан, олус омунун уҕарытынан, олохтоох толкуйун булунан, Олус уҥа диэки охтубакка, хабаана суох хаҥас диэки халыйбакка, ортотунан соҕус олоҥноотоҕуна, үгүс киһи сүбэтин түмнэҕинэ, оччоҕо арай отучча сылынан олох тупсара дуу, сүүрбэччэ сылынан сүрүн көннөрөрө дуу, үйэ аҥаарынан үчүгэй үөскүүрэ дуу. Сэттис түһүмэххэ ойуун санаатын үллэстиитэ ордук тыҥааһыннанар. Кини аан дойду сэриитэ революция уонна гражданскай сэриигэ кубулуйан кыахтаахтарын сибикилиир. Көрбүөччү кырдьаҕас гражданскай сэрии норуот бэйэтин бэйэтэ кыргыытыгар тэҥнээҕин этэр. Ол кэнниттэн бассабыык баартыйа туһунан санаалар киирэллэр. Чуолаан бу кэрчиккэ Кулаковскай хос быһаарыытын быһыытынан революция кэнниттэн эбиллибит хоһуйууга ойуун муударай кырдьаҕастыы сылыктааһыныгар 1917 сыллаахха кэлиҥҥи өттүн анааран, дириҥ ис хоһоонноох түмүктээһини оҥорор. Бастыҥ баартыйа ордук уорун ууратан олус омунун уҕарытан, сатаммат тылын сыыйан, элбэх киһи эрэйин сэрэйдэҕинэ оччоҕо арай отучча сылынан олох тупсара дуу диэн сэрэйэр бигэргэтэр икки ардынан санаатын этэр 1949 1085 строкаларга ити суруйуута чопчу бэлиэтэнэр. Сөбүлэһэҕит дуу? Эрэ ахсыс тохсус түһүмэх. Бу долгун ортотуттан ыла, кэлин тиһэҕин диэки дохсун үгүс дьон үөскээбит үтүө дойдуларыттан үтүрүллэн, иитиллибит ийэ сирдэриттэн тэлэһийэн, айыллыбыт аҕай дайдыларыттан арахсан, салаҥ элбэх сай күдүө дьон саха диэки салаллан, Дьокуускай диэки туһуллаан, биһиги диэки бэрэһилиэннээн эрэллэр. Кинилэр диэтэх дьон кэллэллэр эрэ, ыар тыыннарын, суду сүрдэрин, албас санааларын, үктэтиилээх өйдөрүн, биэскэлээх мэйиилэрин, угаайылаах толкуйдарын уйарбыт аата суох. Киин сирдэрбитигэр кэлэн киэптиэхтэрэ, ааттаах алаастарбытыгар арҕахтанан адаһыйыахтара, улуу үрэхтэрбитин устун олохсуйуохтара. Баайбыт бараммытын, топпут тохтубутун кэннэ ис иҥсэтэ иирдэн, оһоҕос обото олуйан, айах аһыыра албыннаан, кэлиэхситтэргэ киирэн биэриэхпит. Бэттэрбитин нэктэл кулут Хаадыаппытын хамныыр кулут, эдэрбитин эллигэн кулут гыныахтара. Оһохпут буруота суох, өтөхпүт төҥүргэһэ суох, сурпут кэриэһэ суох 100 сыл иһигэр өтөхтүүн сүтүөхпүт, уоттуун умуллуохпут, ааттыын арахсыахпыт. Оччоҕо арай хойукку үөрэхтээхтэр хоһоон кыныахтара, кэнэҕэски билээччилэр кэпсээн кыныахтара. Сайсары сыһыытыгар самныбыт санаалаах, саах балаҕаннаах саха диэн омук саһан олоотто үһү. Дьокуускай уобаласка дьокуут диэн дьок омук дьон буолан иһэн дьоҕулаана хаалта үһү диэн. Манан буоллаҕына, мас курдук олорон хаалымыаҕыҥ, бараныахпытыгар диэри барсыспахтаан хаалыаҕыҥ, тобоҕолонуохпутугар диэри муҥнаспахтаан охтуоҕуҥ, бүтүөхпүтүгэр диэри мөккүспэхтээн өлүөҕүҥ. Уруккуга биһиги бу да буолларбыт, өбүгэлэрбит үйэлэрбититтэн ыла үтүрүллүбүппүтүгэр, үтүрүллүбүппүт иннигэр өлөн биэрбэт үөстээх үөдээттэр этибит. Омоҕой баай оҕонньортон ыла сойуолаппыппыт иһин, охтон биэрбэт оҥоһуулаах омукчаан оҕолоро этибит. Эр соҕотох Эллэй эһэбит саҕаттан ыла эккирэтэллибиппит иһин иннигэр эмсэҕэлээн биэрбэт эрэйдээхтэр этибит. Кыыдааннаах тымныы кыһарыйан-кыһарыйан быстыбат тыыннаабыта. Хоту муустаах муора хотун холугурас муус хоонньугар хорҕойо сытаммыт аны биирдэ дьүһүк кубулунан быста-быста салҕанан, тимирэ-тимирэ күөрэйэн, өлө-өлө тиллэн көрүөҕүҥ. Көһөн иһээччилэри көһүтэ көһүппүччэ, кэлэн иһээччилэри кэтэһэ кэтэспиччэ, тустаан иһээччилэри тоһуйа тоһуйбучча Кинилэр диэтэх дьон бэйэлэрин киэнин үөмэн тиийбэт үрдүк сололоох, үгүс үтүөнү үөдүппүт, үс дойду өйүн үксэппит үтүө үөрэхпит диэн ааттыыр 77 дьиибэ дьибилгэттэрин дьэс эмэгэт гынан испитигэр иҥэрэн ийэ куппутун иитиэхтиэҕиҥ. 88 араас албастарын алкыйан ылан ап гынан салгын куппутун алыптыаҕыҥ. 99 кудай кубулҕаттарын куудьуйан ылан буор куппутун буҕатытыаҕыҥ. Кинилэр диэтэх дьон кэлбиттэрин иһин тиис-тиискэ, муос-муоска, туйах-туйахха буоллаҕына, сиргэ түспүт кэскилбитин киминэн тэрийбитэ, окко түспүт оҥоһуубутун тугунан олохтообута ол билиэ этэ буоллаҕа дии. Дом, дом, дом. Ахсыс уонна тохсус түһүмэххэ суруйааччы саха омук көрөн кэлээччи салай-сай күргүө дьон ортотугар симэлийэн сүтэн хаалбакка, өссө биирдэ дьүһүн кубулуйан, үөрэҕи, культураны сайыннаран, салгыы олох олорор дьылҕатын түстээһиҥҥэ анаабыта. Алексей Елисеевич Кулаковскай «Ойуун түүлэ» поэматын түмүктээбитэ маннык: Тоҕус ордоо добун халлаан тойотторо онолҕонноох тойукпутун умсары тускулааман да, аҕыс сандаар маҥан халлаан аҕалара ааттаһыылаах ньаньыарбатын таҥнары таҥхалааман да, сэттэ килбиэн киҥкил халлаан кинээстэрэ кэниэрдээх кэбириниибитин кэдирги кэскиллээмэн да, тоноҕостоох бэйэм нусхайдым, бүлгүннээх бэйэм бүргүйдүм, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйдүм. Үс сырдык күлүккүтүгэр үгүрү-сүгүрү буоллун, төлкөлөөх түөрэ маҥан түөрэх очурга оҕустарар, тэптиргэ тэптэрэр түҥнэстэ түһэр буолаайыҥҥытый. Тускул! Диэн Алексей Елисеевич Кулаковскай бүтэһик түмүк тылын маннык диэн анаарыаҕын. Бу бүтэһик строкаларга, түмүк тылларга суруйааччы айыылартан көрдөһүү түөрэх быраҕыы. Поэма Саха омук дьылҕата аан дойду эргимтэтинэн сайдыылаах государстволарга тэҥнии тутуллан сырдатыллар. Манна кини кытыы сир уонна территория быһыытынан атыттарга утары тутуллар диэн поэмаҕа бастакыттан төрдүс түһүмэҕэр ити ааҕан аастыбыт. Бэһистэн тохсус түһүмэҕэр дылы атылыы сыа сыанабыл Россия иһинэн оҥоһуллуутугар ойуун саха омук дьылҕатын чопчу историческай кэм, эйгэ кэриҥнэринэн анаарар. Онон ойуун норуотун сайдыыга ыҥырыыта уонна инникитин тускуга төлкөлөөһүнэ философскай да, социальнай-экономическай да төрүттэргэ тэҥинэн тирэҕирэр буолан, киэҥ уонна дириҥ ис хоһоонноох буолар эбит. Диэн ити курдук бүгүн биһиги Алексей Елисеевич Кулаковскай ойуун түүлүн 1910 сыллаахха Хаҥалас улууһун Хачыкаат нэһилиэгэр олорон бу суруйбут поэматын бүгүн аахтыбыт уонна ырыттыбыт. Бу ырытыытын оттон эһиги билигин өйдөөбүт буолуохтааххыт. Бу биһиги олохпут инникитин уонна бу билиҥҥи кэмин уонна буолар кэмин ичээннээн көрбүт эбит. Алексей Елисеевич Кулаковскай сүүрбэһис үйэҕэ диэн, ол аата онтон даҕаны үөһээ үйэҕэ аан дойду олоҕо тосту уларыйарын өтө көрбүтэ. Норуоттар уруккулуу бүгэн олорбокко, планета олоҕор биир сүрүннэнэн норуоттар дьылҕалара аны бэйэ-бэйэлэриттэн тутулуктанар диэн. Поэт сэрэтии поэма айар эбит. Бу поэматын кини сэрэтии поэма диэн. Киһи аймах бэйэтин аналын өйдүөхтээх, айылҕаны кытта сөп түбэһэн олоруохтаах, тыыннаах хаалар суоллары хайан көрөр, көрөрүн бэлиэтээбитэ. Уох наһаа бо. Кини буоллаҕына туох диэм? Кини буоллаҕына Түөртөн тоҕуһугар ити ити курдук ааһа. Харычча наһаа сааһыран Отон ити эгер отон ол хакка боллаҕын ити олоҕун болан уже Оны эте баҕайтын мин хоҕурилен английский тылы билер эбит. Английский тылы хайдах олор балахан олорон бэт Анал үөрэппитти киники английскайы бэйэтэ анал үөрэппитэ. Холобура бу маннык да көрдөххө дии, бу холҕото эрэ турдаҕа дии. Өссө уонна ылларга элбэх кинигэни успета. Иччилээх айымньылардаах курдук барыта инники көрөр. Бу итүүрэх баһыгар олорон итини бартан хантан билэллэр буолуо диэн курдук. Онногон киэн халайан олор бүтсоннор Оттон Максим Максим Кирович Амосовтаах Амосовтаах 25 эрэ хаастаах уолаттар буолта. 25 эрэ хаастарга Дохсун уолаттар эбит дии. Улахан улахан туохтаах дьоннор эбит. Кыах бэриллибитэ буолар ол оҕус Оннук Ой, онон дьон норуот өйө санаата олох ынырыктык даҕаны кырдьык хайаабыта эбит дии. Били кырдьык даҕаны буккуллуу. Оннук элбэх буккуллуу барбыт. Билигин холобура тэҥнээн көрүҥүтү билигин ити арҕаа буола турар буккуллуу ол даҕана эмиэ барыта баар курдук түктэри түктэри өттүнэн. Итиннэ этэр дии бу холобура таҥнары көрөн аһардахха диэн, төттөрү көрөн аһардахха диэн ити хайыыр диэн этэ. Онтукалы кырдьык ол оннук диэн эттэҕинэ буоллаҕына себилиҥҥи хайаан көрөр перевернутом виде атын өттүнэн эмиэ көрөр. Бу Саха сирэ Америка, Дьоппуон омук уонна ити Кытайы этэр как раз Бу манна Кулаковскай кэлэн өйдүүргэ онно үчүгэй баат этэ Реас Кулаковскай аҕам олоҕо диэн кинигэ баар. Оннула нааҕарын эрэ наһаа үчүгэй мин ону өйдөр оруннатыгар ураһытынан ааҕааччыбын. Отой анаан ылыла онно дьиэтин кэргэнэ барыта хайдах хайдах улааппыттара, ол аҕатын хайдах көрөрө, истэрэ барыта баар, хайдах кэлэрэ барара. Дьиэҕэ били тохтоон көрөн олорботох киһи буоллаҕа. Ол гынан баран дьэ киниттэн күлүгэр элбэҕи ылыммыттар. Онтулара ол наһаа үчүгэй бэйэтигэр аахпытай. Эргии бу кыраҕыс кинигэ Олорон биэриэх биэримиэҕиҥ диэн туохтаах идеялаах. Идеялаах. Иннин Олохпутун бэйэбит боччумуон диэн Оннук диэн дии. Уоннаттан билиҥҥи кэми олоҕунарытык таарыйбыта идея сөхтөрөр. Үөрэтинэр дьабаҕар кэллиннэр биир ужуутар кэпсэтиэх таахсыахтык диэн Тэҥҥэ аахсар буолуохпут диэн хайыыр. Оттон үөрэхтээх киһи естественно төрөөбүт тылын, нууччатын тылын уонна омугун тылын билэр буолар буоллаҕа дии, холобура биир омугу хотя бы. Атахстарыттан биһиги өйдүкүүнэнэн баттаккыахтах. Уһуйааччылар онно бары Хакаһырын дьонун маннык үөрэх киһи туйду бары бастайа бары оскуола аһаллар хайылар үөрэтэллэр босхо бар үөрэх именно үөрэх баар буоллаҕына Оннук. Биһиги сүүрбэккистэн сүүрбэбэһискэ буолбут сийиэс саха тылын учууталларын сийиэһигэр кыттан кэлбит. Саргылана Алексеевна, мин уонна Арыылаахтан Михайлов Гоша кэргэнэ Михайлова Варвара Клавдиевна. Дьэ онно сылдьан эмиэ уопсайынан бу саха тыла судаарыстыбаннай ыстаатыстаах, ол иһин буоллаҕына төрүкү докумуоннар икки тылынан хайаан да барыахтаахтар диэн уонна оҕолорбутун эҥин дьэ тылбыт сүтэргэлэрин биһиги төрөппүттэр эдэр үксүгэр бу эдэр төрөппүттэрин улахан буруйдаахпыт диэн ол ону эдэр төрөппүттэрин иитээһиҥҥэ ити билигин видеоһун бары өттүнэн бары олох наһаа мультиктэрэ бар сахалыы оҥороллор сахалыы кинигэ бөҕөтө тахсар ону ылан гынан биһиги эйгэбитин барытын оҕолорбутун бэйэбит иитиэхтээхпит көрүөхтээхпит ким да кэлэн үөрэппэт ол иһин болоотой олох уһуйаан хааһыттан хаамай ылынарга диэн олох аан бастакыттан оҕо үс сааһыгар диэри отой төрүт тылынан тылланыахтаах диэн оччоҕуна кини айаҕын хаҥарар артикуляцията генетически хахалыы дорҕоону хаҥарарга уже төрүттэнэн үөскүүр хахаҕото Хантан ото билим онтон кыдыкаайлар бука бары үс сааһыгар диэри отой хахалыы хаҥартаххына кини кэнники ханнык баҕарар наукаларыгар ылынар буолар диэн Онтон ити үс сааһыгар диэри уже нуучалыы хаҥатар буоллахпытына кэнники ылынар даҕаны толкуйдуур да дьоҕура уже мөлтүүр Ол айанын буолар. Ити да оннооҕор ити бу телефон уруйтабыта бытаа эҥин диэбэккэ, ди эҥин диэбэккэ отой ыраастык сахалыы суруйа итинтэн да хаалыахтаахтык биллэрилэрбитин эҥин чити өһүргэммэккэ били Хахалыы уруйаатыахтаах. Бастакы уһун бичикпит биһин латиница буолун. Бу Эн бахтойду тупсак буолан киһи куркузуурин олаҕан кааҕалла үөрэппиттэн сыл оҕотаа үччэһигэр Хөпкө тэрээтиэ Эмилия Семенова. Кырдьык ол иһин английскай кырдьык оннук чүпчүкэ Холобура школа иһин били урукку оҕолор туохтаманна диэн хаппыска хурсар этибит. Оны биһиги кыргыттарга латинский букваннан хахылы хурсар этибит. Просто бэйэбит то есть секретно диэн. Саха тыла сүтэн эрэр. Оннооҕор бу ити биһиэхэ эрэ буолбатах, бу республикабыт иһигэр республиканы барыта хапта диэххэ сөп. Бу холобура мин уһуйааҥҥа үлэлиибин ити истэбин төрөппүттэр бары 80 бырыһыан бары нууччалыы кэпсэтэллэр оҕолорун кытта уонна онтон наһаа астынар курдуктар бile оҕолорбут нууччалыы саҥараллар. А на самом-то деле ити олох бile олох аһа сахабыт сирэ тыла сүтэн эрэрин олох көрдөрөр. Ону биһиэхэ холобура бу иитээччилэргэ, учууталларга ити наһаа улахан олох улахан кыһалҕа буолла. Ити дьаһаамай Дьиэ олохпут кэргэн саамай диэн уонна проблемата. олох дьиэ кэргэн иһигэр Хата сүрдээҕин аахтын дии ити кылгас эрэ. Лучше школа. Ага, перевод эрэ буруттараллар, манна өйдөөбүппүтүн и все. Ол он үөрэммит саха тылыгар аахпаппыт, хайаабаппыт. Онно манна кэлэн баран кэпсэтэргэ лучше будет. Бат нууччалар этэ. Билигин уже спокойно хаҥарабын, буруйаһатыыбын оҕолор бу кытта бииргэ Ааҕар буоллум. Үөрэнэр. Бастакы класстан диэбит курдук уже Алина сказка уже таҕыстым. Дьиҥэ буллаҕына бу ити бу ойуун түүлүн аахтахха эмиэ бэрт судургута суох тыллардааҕа. Вот таги наһаа били киһи хаста да аахтым ити ырытыы оҥороорбун даҕаны наһаа эрэйи көрдүм даҕаны диэбит курдук эмиэ да уонна бу эһиэхэ арычча ааһа эһиэхэ арычча били туох буоллун дуу диэн мин хайыһа таатахпына аны хада суруйааччы тылынан уруйар буоллаҕым диэн ол иһин тиэ кыра сыыһа ааҕыыларга бырастыы гынсабыт тоҕо диэтэргэ өйдөөбөт тылбыт наһаа элбэх ааха Уонна кини буолла туттуллубат тыллар. Тыл туттуллубат тыллар аха хаалан хаалбыт тыллар урукку кини Уоннаттан дөбөҥнүк элбэхтик маны ааттахха иһин биир киин биир Аат тыллары биир үөрэтэллэригэр Москва Москва ракета ракета Ман наулаан мен бу үһү саах күндү сааҕы бар тылман Красное море Аха. Каспийское море диэн быһылаата итин хаҥа итин. Кыһыл муоратын ити биир Ага. Хаспыс. Оны били черный диэн баарын иһини сүндэрдим. Черный Эйиэнэ маннык диэн Хаспыскай муора хадьааһыннаах. Күндү көрөөччүлэр, манан бүгүн биһиги тэрилтэ салайааччыларын ааҕыы киэһээтин түмүктүүбүт, болҕомтоҕут иһин баһыыбалаах.